5 curiosidades sobre el gemido. ¿Alguna vez te has preguntado de dónde viene esta palabra o por qué gemimos? Conozcamos juntos. Origen desconocido. El origen exacto del gemido no se conoce con certeza, pero se cree que surgió en algún momento de la Edad Media. Tiene onomatopeya. La palabra gemido es una onomatopeya, es decir, su sonido imita al sonido real del gemido. Expresa dolor o placer. Los gemidos pueden expresar tanto dolor como placer intenso. Es involuntario. Los gemidos son sonidos involuntarios que se producen cuando sentimos dolor o placer. No podemos evitar gemir. Se consideraba pecado. En la época medieval, los gemidos se asociaban al pecado y al placer prohibido. ¿Qué te ha parecido estos datos del gemido? ¿Ya los conocías? Te leo en los comentarios.